7er lor MBC, mersi ou fidel o randevou pou laktialite an kreol. Anou get ansam bann tit. Dan kes Reward Money, ansien patron ex-Special Striking Team, SP Ashik Jagai, finn pas lakour Port Louis azordi tanto. Li pou res dan kaso ziska le 21 out. Lot kote, ACP Gangadin finn gagn kosion. Transform buffer zone Aapravasi Ghat an enn kartie patrimwann kiltirel, se lobzektif bann lotorite, enn plan direkter an preparasion. Dan sa zournal la, nou pou osi interes nou a National Seed Gene Bank, akot prezerv semans ek plant bann fri andemik kouma bibas, grenadinn kari ek cœur de bœuf. Ek laba deor, an atandan ki prezidan amerikin ek prezidan Larisi zwenn dime, Volodymyr Zelensky ape kontign bann negosiasion diplomatik avek so bann lezot partner dan Lerop. Li finn zwenn azordi Premie Minis Angle. Madam, mamzel, misie, bonswar. SP Ashik Jagai finn pas lakour Port Louis azordi tanto. Enn inportan dispozitif ti mobilize dan kad so konparision. Finn retenir trwa akizasion provizwar: public official using office for gratification kont ansien patron ex-Special Striking Team. Nou fer lepwin avek Lovina Sophie. Sirintandan lapolis Ashik Jagai finn ariv lakour inpe avan 1er pou so miz an inkilpasion provizwar. Li ti ena enn zile parbal ek enn kas proteksion. Pandan lodians, Woman Police Chief Inspector Arlene Raymond, FCC, finn demann so mintien an detansion. Li finn evok risk interferans avek temwin ek manipilasion prev. Ograde la finn rekondir an selil ziska le 21 out. Sa seans la finn osi marke par reket Met Raouf Gulbul, avoka ograde la, ki'nn demande pou bann rezon sekirite ki okenn deteni pa apros so klian. Ashik Jagai pou transfere dan sant detansion Moka, parski sant detansion Coromandel kot li ti ete lavey pa ekipe ar kamera sirveyans, demann ki finn agree par lakour. Pou bann rezon sekirite egalman, so avoka finn demann ki SP Jagai itiliz bann vwa intern lakour apre so konparision. Ograde la ti arete yer par FCC, li soupsone bann akt malversasion dan sistem rekonpans destine a bann informater lapolis. Parmi bann zafer ki vize, sezi 9.5 kilo kanabis an desam 2023, enn valer 16 milion dan lantrepo Plaisance Air Transport Services. Dan sa dosie la, 7 milion reward money ti reklame, alor ki selman 1 milion 50 mil roupi ti verse a enn informater. Ograde la finn konfronte a bann dokiman pandan so interogatwar yer. Li'nn konfirme ki li finn bien sign sertin dokiman, me li presize se komiser lapolis ki otoriz dekesman kas la. Answit, se handler ki ena pou tas remet kas la a informater. Lanket pe pourswiv, li pou egalman interoze lor bann lezot peyman reward money ki soupsone frodile. Zisteman, pou toutswit, nou revinn lor parkour SP Ashik Jagai. An de bann ane, li finn sort enn sef pou vinn azordi enn sispe. Akizasion planting ladrog ek konplint bann ansien polisie, so nom revinn dan plizier kes sansib. Anjou Ramgoolam. Ashik Jagai, sirintandan lapolis, inn diriz Special Striking Team, SST, kree an 2022 e ki finn demantle le 15 novam 2024. Mo gagn bann atak personel, lafami, mo bann zom, lapolis an zeneral. An apenn 2 an, so nom finn lie a plizier kontrovers, sirtou bann akizasion planting ladrog. Sa bann alegasion la, ki finn fer notaman par aktivis Bruno Laurette ek avoka Akil Bissessar, finn pran enn lot tournir an mars 2025, kan Bandini Mourandi Goumani, ansien konstab SST, finn port plint Independent Police Complaints Commission. Li finn akiz Jagai ek so lekip de planting. Ki nou kone lor Ashik Jagai? Ne dan bann lane 70, sa per de fami la ki res Vallée des Prêtres finn poste Criminal Investigation Division ek dan l'ADSU avan ki met li diriz ansien SST. Parmi bann dimoun ki finn kotway li, Ranjit Joku, ansien inspekter a laretret. Li ena enn karakter for, li enn fonser. Sa mo kone, e mo panse ki se sa inpe ki'nn fer seki bann-la inn swazir li pou fer bann travay ki bizin fer. Li, be, ou kone, parski Dan lapolis, sef pa kontan ou lakoz pou ou travay, pou kalite ou travay, ou kalite de fonser, si ou fonser, bann-la pou swazir ou pou fer ninport ki zafer. Non Ashik Jagai aparet osi dan polemik ki antour dese Jacqueline Juliette. Dan bann anrezistreman Misie Moustas, ki pou itilize dan lanket zidisier, enn lavwa ki atribie a Jagai les krwar ki finn ena enn tantativ disimilasion dan sa zafer la. Alor, tann mwa bien la, sa garson Juliette la. Limem ofisie ti an sarz dan lepor, kan ti aret Navin Kistna e Deodani dan zafer bobona gaz, bann ladrog dan bobona gaz. E pou sa, zot ti transfer li, amenn li dan Western Division, setadir Plaines Wilhems, Black River Division. E laba, ti ena Misie Dip ki ti Divisional Commander. Possible arrestation. Les misie deside. Ek yer swar, Ashik Jagai finn arete par Financial Crimes Commission dan zafer reward money. ACP Dhanraj Gangadin finn retrouv azordi liberte kondisionel sou bann kondision strik. Li finn pas lakour Port Louis. Financial Crimes Commission napa finn obzekte a so remiz an liberte. Li finn bizin pey trwa kosion, 750 000 roupi sakenn, ek fode pa ki li pey sa depi so kont ki vize par lanket FCC. Mo rapel ou ki ACP Dhanraj Gangadin ape fer fas a de akizasion provizwar blansiman kas. FCC ti aret li le 24 zwiye dernie dan kes reward money. Avoka Sanjeev Teeluckdharry finn depoz enn plint konstitisionel divan Lakour Siprem azordi. Li ape konteste desizion fer laz pansion vinn 65 an. Li osi deplor labsans sa mezir la dan manifest elektoral ek mank konsiltasion avan lanons sa mezir la. Nou koz asterla ledikasion siperyer. Liniversite Moris ape selebre so bann diplome lane 2025 sa semenn la. Fakilte Sians Sosial ek Imenn ti a loner azordi avek pre 200 nouvo diplome. Annabelle Volbert. Apre de trwa lane sakrifis, finn ariv ler pou bann selebrasion. Preske 200 etidian finn onore pandan enn seremoni solanel dan Liniversite Moris. Sa finn mark aboutisman enn parkour bien egzizan. Pou boukou, sa semin la pa finn fasil. Zot finn bizin zongle ant zot letid, zot lavi profesionel ek bann obligasion familial. La, se zis enn achievement, enn pa de plis ver mo profesionalizasion, me osi pou amenn enn lapor dan listwar de Moris. 3 an de dur labeur, e la, azordi, nou pou al gagn nou degre. Alor, se enn moman vreman de fierte extraordiner osi. C'était pas évident du tout. Déjà, je suis maman, mo fi ena 3 an, e mo ena mo ti pregnant. E se vreman enn challenge pou mwa. Boukou zefor ki'nn reysi reap at the end of the journey. Parkour la, li pa fini la, definitivman. Antan ki paran, kouma eski ou pe santi ou azordi? Mo vreman fier de li. Li'nn travay vreman dir pandan sa 3 an la. Boukou de sakrifis. Avek de lanwit, pandan lanwit, li'nn revize, mem lematin. Pou lezot, sa reisit la ena enn gou partikilie. Zot finn kit zot pei natal pou pourswiv zot rev akademik, zot finn bizin afront elwagnman, adaptasion. Azordi, zot perseverans pe port so frwi. I feel super happy because the journey that have been so sweet, and I'll give Mauritius, University of Mauritius, 9 over 10. Avek enn rekonesans akademik, sa bann diplome la pou kapav aster la antam ou pourswiv enn karyer profesionel ki bien prometer. Zame zot pa bizin bes lebra devan bann obstak ek zot bizin kiltiv zot liberte expresion e krwar dan zot kapasite. Se mesaz ki finn adrese par Junior Minister Dineshwar Damry a bann diplome. The grass is greener where you water the grass. Lerb pli ver la kot li gagn delo, e se exakteman dan sa loptik la ki gouvernman pe travay. Nou pe met anplas enn kad politik favorab pou kree ankor bann loportinite travay, sirtou pou bann zenn. Nou lobzektif se zwe enn rol aktif pou retenir nou bann talan isi ek travay lame dan lame avek zot pou vinn avek enn pon solid ver lavenir. That you build that bridge to the future together with this government. Apart sa diplom la, se enn leson de vi ki sa bann etidian la pe amenn avek zot. Enn leson ki rapel zot ki okenn rev pa tro gran pou bann ki oz pourswiv li ziska lafin. Nou interes nou a transformasion Buffer Zone Aapravasi Ghat an enn kartie patrimwann kiltirel, ki enn lobzektif Aapravasi Ghat Trust Fund avek kolaborasion Minister Ar ek Kiltir. Fer 19 bann ane depi so inskripsion dan patrimwann mondial l'UNESCO, me ena ankor bann travay konservasion dan bann batiman pre-pre, ape prepar enn plan direkter pou enn zestion integre sa bann sit la. Enn reportaz Krishen Sitia. Batiman la, ki finn ranze avek blok koray ek ros, inn lontan fer parti ansien lopital militer ki zordi mize lesklavaz interkontinantal. Datan depi peryod franse, li trouv dan zonn Tanpon 1 Aapravasi Ghat, ki anglob bann sit istorik ki bizin prezerve. Sa batiman la, se enn de bann pli ansien batiman piblik ki ena a Lil Moris. Le batiman maintenant est fermé. C'était auparavant, ti servi à la STC, tout ça, pou gard bann store, bann zafer. Et la vision pour ça, c'est d'avoir une galerie d'art national. Donc, sa batiman la, li a être restauré et redéveloppé. Sa zonn la kont plizier batiman ki fer parti nou patrimwann, kouma biro lapos zeneral ou ankor grenie ki zordi enn plas parking. Plan direkter aktielman an kour preparasion viz pou devlop sa zonn la an enn kartie patrimwann kiltirel. Nou pe esey trouve pou integre tou sa bann mize la pou esey devlop le tourisme culturel. Amenn le touris a Port-Louis, dans cette zone tampon, avec l'Aapravasi Ghat comme le branding de World Heritage, mais aussi pour raconter à toute la population mauricienne et les touristes notre île, comment c'est, comment le mauricianisme est développé. Sa lane la, sa fer 19 an depi ki Aapravasi Ghat finn inskrir kouma patrimwann mondial l'UNESCO. Pandan 47em sesion Komite Patrimwann Mondial an Zwiyet, lorganizasion la finn salie devouman Leta morisien a konservasion so leritaz. C'était vraiment positif e Moris pe fer tou seki li kapav e dan so posibilite pou prezerv sa bann sit la. Li mari inportan ki nou respekte rekomandasion de l'UNESCO par rapor a bann konstriksion ki nou fer dan lezalantour de bann sit ki nou inskrir. Kot l'UNESCO finn interpel nou, sete par rapor proze de metro ki ti sipoze pas pre avek le sit Aapravasi Ghat. Donk, l'UNESCO finn fer bann rekomandasion pou ki, zisteman, sa konstriksion la, li pa vinn afekte negativman otour du sit. Kanta zonn Tanpon 2, ki inklir plas imigrasion ek etann ziska Lari Rwayal, pou gagn egalman plis latansion avek bann lotorite pou prezerv so patrimwann. Mo ti ape dir ou li dan tit, cœur de bœuf, bibas ouswa grenadine kari, se bann fri ki nou trouv de mwins an mwins dan Moris. Pourtan, depi Deziem Lager Mondial, finn prezerv zot bann semans ek plant dan linite stokaz Minister Lagro-Indistri. Zot osi vwayaz atraver rezo rezional SADEC. Plis detay avek Sarah Ono. Cœur de bœuf, bibas, grenadine kari, pes lokal, frwi bel ou ankor serizie lokal. Pou evite ki zot disparet, zot semans ek zot plant prezerve dan Curepipe, Barkly ek Nouvelle Découverte dan bann diferan inite de stokaz de lil. A Curepipe, au National Seed Gene Bank du ministère de l'Agro-Industrie, anviron 500 variete de semans inn prezerve depi Segonn Ger Mondial. Sak semans gard l'ADN plant la, so gou ek so rezistans fas a bann maladi. Konserv sa bann semans la, se protez sa patrimwann la pou ki kapav replant zot apre. Bann variete tradisionel ena plis valer nitritif parski zot pa demann tro atansion kom itilizasion bann agrochimik e fertilizan. Si enn dimoun vinn la, nou anvi fer enn verze zis avek sa bann frwi la, eski li kapav? Kapav ekrir enn let o minister, fer enn demann, e osi nou, si nou pou donn nou rekomandasion, seki nou kapav done, nou vizite, nou kapav antrenn li osi kouma li kapav plant bann variete ki li interese. Bann semans, zot vwayaz osi odela de nou bann frontier, gras a enn protokol SADEC ki permet a bann pei larezion partaze ek prezerv ansam zot patrimwann agrikol an ka ki ena enn kriz alimanter ou enn katastrof natirel. Nou avoy enn koleksion a SADC Plant Genetic Resources Center, ki se trouv a Lusaka, an Zanbi. E la, Zanbi, ki li pou fer, li, kan li pou fini fer enn kopi, li osi, li pou avoy sa kopi la a Svalbard Seed Vault Center. Se enn sant internasional ki trouv an Norvez e ki prezerv tou bann aksesion dan lemond. Prezerve depi de deseni, sa bann semans la ek sa bann plan la, zot kapav retrouv tou zot plas dan nou bann karo, nou bann verze e ziska lor nou latab, ek redonn lavi enn parti di patrimwann agrikol morisien. Ek bann selebrasion 78em laniverser lindepandans Pakistan ki finn ena zordi, diaspora pakistane dan Moris finn rasanble dan Haute Commission dan Floréal. O Komiser Pakistan dan Moris swete ki ankor plis bann resortisan partisip aktivman dan krwasans Moris. Plas sa kontrandi Daivik Rajkumar. Drapo Pakistan ti pe flote fierman azordi gramatin dan Floréal pou mark 78em aniverser lindepandans de sa pei la. Diaspora pakistanez, zenn ek mwin zenn, finn rasanble pou partaz sa moman de fierte nasional la. It's been like 4 years almost I'm living here. It's our Independence Day. Fer preske kat bann ane depi ki mo res isi dan Moris. Azordi nou pe selebre nou lindepandans e kan mo vinn isi dan Haute Commission, mo santi koumadir mo kot mwa. Mo mesaz a kominote pakistane se res pozitiv ek profit lavi dan Moris. Be happy and enjoy the life here. Dan Moris, plis ki 500 resortisan pakistane reste ek travay isi, ek zot integre zot san difikilte a kiltir morisienn. Depi 17 an mo dan Moris, mo bien kontan Moris. Li bien fasil, mo fami, mo misie, zot tou koz kreol. Apre, kan mo zanfan inn koumans al lekol, bien bizin koz kreol, parski wi, mo bizin get tou. E mwa, mo dir, tou bizin viv an lape, trankilite, sinp tou. Enn kominote ki swet kontribie ankor dan devlopman ekonomik Moris. Pakistani diaspora who is living here, they are contributing constructively. Bann Pakistane ki viv isi kontribie boukou dan lekonomi morisien, ek mo anvi ranfors kolaborasion avek gouvernman morisien. An se ki konsern mindev pou ogmant prodiktivite, mo panse ki Pakistan kapav ofer bann oportinite interesan. To increase productivity, I think Pakistan can provide a good opportunity. Pakistan, Pakistan, ji. Le 14 out 1947, Pakistan finn gagn lindepandans sou inpilsion de so premie gouverner zeneral, Muhammad Ali Jinnah. Enn leritaz ki finn selebre azordi kouma enn sinbol progre ek linite. Pakistan! Bann nouvel deor, alavey some ant prezidan amerikin ek prezidan Larisi dan Alaska, Volodymyr Zelensky ape kontign bann negosiasion diplomatik avek so bann lezot partner dan Lerop. Li finn zwenn azordi Premie Minis Angle. Toulede espere ki rankont ant prezidan Lamerik ek Larisi pou akse lor enn sese-lefe imedia. Nou retourn Moris toutswit, bann nouvel letan, sitiasion zeneral. Antisiklonn dan sid Maskaregn ape okazionn enn kouran der modere lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou mi kouver aswar ek dime gramatin, avek bann ti lapli okazionel lor bann terin elve. Dime lazourne, letan pou korek. Lamer pou move andeor brizan avek bann laoul 2 met 50 ek pou ameliore dime. Bann sorti an ot mer dekonseye azordi aswar. Mare ot dime 4 er 33 ek 16 er 35, mare bas 22 er 38 ek dime 10 er 51. Soley pou leve dime gramatin 6 er 32. Nou finn ariv lafin sa edision la, madam, misie. Mersi pou fidelite. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware ek sirtou bonn fin de semenn.